Ütüе күнүнен бир дөйдүлаахтарбыт. Сергей Степанович Васильев Барагонская атынан улустагы кең библиотека коллективина атыттан улуспутугар олонко декаата аһыллыбытынан барагытын аҕардылиибит. Эһиги болгомтоҕотугар олонко биһиге уус алдан диэн киниге быстапката. Олонко сахан ротун энциклопедията, бары күндүтэ мустубут музея, саха фольклорын бары жанрдарын сиилтиһэ, киһи бары поэтической ниматын сиэргилэтэ диэн суорун намаллаан этэн турар. Ол да иһэн холбоһуктаах нациялар үөрэххэ, наукаҕа уонна культурага тирилтилэрэ, икки тыһынча 5 сыллаахха сэтиҥҥэ үй сүрбэ 5 күнүгэр саха олоҥхотун киһи аймах бүттүүнэ гарахсиир уу суран айынньытын быһытынан билиммитэ. Быыстапкы бастыкы түһүмэҕэ олоҥхо туһунан өйдөбүллэргэ научный өттүнэн үөретиигэ ананна. Манна тыл үөрэхтээхтэрин академик Отто Николаевич Бетлингтон саҕалаан Георгий Устинович Эргис, Николай Васильевич Емельянов, Василий Васильевич Илларионов, Агафья Еремеевна Захарова, Галина Семеновна Попова, онтон да ататтар үлелерэ турорулуннулар. Иккис түһүмэх биир дөйдулаахпыт филологической наука кандидата Иннокентий Васильевич Пуховка ананна. Олонхону интеллигентчилер Иннокентий Васильевич от фольклора к литературе, героический эпос Алтая саянских народов и якутские олонходен монографияларын ааган билилерин хаматыахтарын сөп. Ону тәңә кини ологун, үлетин туһунан Иннокентий Васильевич Пухов докумоннар, хатыскалар, этилерден Дмитрий Ильич Пухов таһаттырбыт кинигетиттен билсиэххэт. Үһүс түһүмэх улуспут олоңхоһуттургар ананна. Биһиги улуспут олоңхо биһигеден мээнэ ааттамматаҕа, ол курдук улуспутугар үөретиллибитинэн сүүс биир олоңхоһут олорон ааспыта биллэр. Бу түһүмэххэ эһиги Николай Бурцев умнуллубат жүһүннэр кинигетиттэн олоңхоһуттар уонна олоңхо диэн үлэтин кытта, салгыы олоңхо биһигэрден кырайы үөрэтээтчилэргэ, саха сирин, Сибирь олохтоох норуоттарын фольклорун интилэһиргээчилэргэ анаммыт кинигени, уонна улуспут культуратын үлэһиттэрэ Мария Сивцева, Матрена Герасимова, Сардана Сысылятина билэннээн таһааттарбыт уран тыл баһылыктара, олоңхолоох-олоох устара кинигелери, уонна олонхосуу тыл Усталданского улуса открытка наборун кытта билсиэххэт. Ону тэҥэ бу түһүмэххэ быйыл үбүлөйдээх олоңхоһуттарбыт төрөөбүтэ сүүс сүрбэ 5 сыла болбут Константин Назарович Бурцев олоңхоһут көстөкүн, сүүс сүрбэ сылын толбут Роман Петрович Алексеев, бөҕө Араман, сүүс 10 сыла белетэммит Петр Васильевич Оготоев, Бөтүр Оготоев тустарынан материаллар, кинилэр олоңхолорун кинигелере турдулар. Олоңхону эдэр ыччакка диэн төрдүс түһүмэххэ биллилээх поэт, государственный общественный деятель Платон Алексеевич Оюнускай аатынан Саха АССР государственный премиятын лауреата Сергей Степанович Васильев Барагонскай оҕолорго анаан суруйбут эрчимен берген, үөлэн хардаачча, күн эрили, мөҥөрүүр бөҕө, Батастан Баатыр, айыы дьураҕастай диэн олоңхолорун кинигелере киирдилэр. Түһүмэҕи улууспутуттан тахсыбыт талааннаах дьаммыт олоңхоһуттарбыт кинигелере ситэрэн биэрдилэр. Ол курдук Семен Черноградскай Чорнай, Галина Иванова Айтыына, Ульяна Бурнышова уяна айбыт олоңхолорун кинигелере. Бэһис түһүмээх 2009 сыллаахха улууспутугар ыытыллыбыт олоңха ыһыаҕар ананна. Түһүмээх ол кэмҥэ баһылыгынан үлэлээбит Валериан Дмитриевич Троев дьаһала, Иннокентий Сыровацкай тылларыгар Василий Парников мелодиятыгар олоңха ыһыаҕа өрөгөй ыратыттан саҕаланар. Эһиги болгомтоҕутугар олоңха ыһыаҕа ысыах олонхо диэн бичик киниге кыһата 2012 сыллаахха 5 улууска ыытыллыбыт олоңха ыһыахтарын туһунан кэпсиир кинигэтэ турарулунна. Бэйдиҥэҕэ ыытыллыбыт олоңха ыһыаҕын ыытыыга аналлаах республикатааҕа научно-практической семинар материаллара Василий Васильевич Илларионов олоңха ыһыаҕа түмүк санаалар, онтон да атын олоңха ыһыаҕын ырытар кинигелери кытта билсиэххэт. Манна Далитан аттахха олоңха ыһыаҕар Россия үтүөлээх кэнчээри оҕо ырыа үҥкүү народный коллектива, салайааччы Российская Федерация, Саха Республикатын культураларын үтүөлээх үлэһитэ, Алампа аатынан общественный премия лауреата Василий Степанович Парников, Саха сирин культуратын историятыгар аан бастаан оҕолор тураруларыгар дьулуруйар Ньургун Батыр операттан быһа тардан тураран дьон сэҥээритин ылбытын кэрэһэлиир материаллар турдулар. Олоңхо саха искусствотыгар түһүмэххэ саха художниктарын уруһуйдара, билиҥҥи оҕолор олоңхону көрүүлэрин уруһуйдаабыт анал таһаарыылара киирдилэр. Маны тэҥэ Ленинградка мелодия фирмаҕа Ньургун Батыр
Москва студиятыгар тахсыбыт эрчимен берген олонхолор пластинкалара Гаврил Полюсов толоруларыгар турдулар. Бу материаллары биһиги электронный библиотекабытыгар киирэн көрүөххүтүн, ааҕыаххытын сөп. Кэрэни кэрэхсээн, билигитин хаҥатын болгонтоҕо тиһин мактал